Kia tahuri ake tātou ināianei ki te Minita Whakawhanake Māori, ki a Tama Pōtaka. E mihi atu ana ki a koe, te manu taikō o te iwi kikorangi, tēnā koe e whakapiri mai anō ki te karere. Kei taku ngutu kākā, kei taku māngai nui e mihi ana ki a koe. Tēnā koe. Otirā, tēnā tāua i ngā āhuatanga o te wā, arā, te kapua kēkēao me kī, te kapua pōuri kua tau nei ki runga ki te Whare Pāremata, ki runga ki te motu katoa, i te hingatanga o Wheso Collins i te ata nei i roto o Tāmaki Makaurau. He kupu kōrero āu hei korowai mōna i a ia ka anga atu nei ki te pō? Āna, āna, me hōmai koe taku mata kia kōhai taku ngākau, he ua kei aku kamo, he tangi kei taku ihu. Tērā e whakapatopato nei i te nākau aroha ki tēnei tangata, taumata rau, ā, kua waia kē au ki tēnei tangata i te 10 tau ka huri ake nei, ā, he tangata pono, he tangata tika, he tangata mārirerire. Me te aha, e taku rangatira, e tama, i tuku poroporoākī, mihi, oha, maimai aroha rānei ngā kaitōrangapū ki a Collins. Taku mōhio i te rua karaka i te ahiahi nei i roto tonu i te Whare Pāremata. He aha ētahi o ngā kōrero i puta i a rātou, i puta i a koutou i te ahiahi nei mō a Wheso Collins? Ana, kauanuanutia te nākau a tēnā, tēnā, ā, ki te koha atu i ō rātou poroporoākī aroha, ā, mata, matakoakoa hoki ki tēnei tangata me te mea nei i whakatairangatira o tōna oranga ki te Whare Pāremata i te rā nei, ā, me te tuku i ngā mihi whakaute, ā, a te manawa, ā, i ngā mihi, ā, aroha hoki, ā, o te nākau ki tēnei tangata. Koia hoki, ā, i kitea i roto i ngā kōrero a te Pirimia kātahi, ā, tatū atu rā, ā, ki a Kiritopa Hepikini, ā, me Carmel tō tāua tuahine, ā, nō te uru o Tāmaki, ā, tae atu ki a, ā, ki a, ki a Debbie, ā, Ngārewa Paka, Packer taku whanaunga, tuahine nō Taranaki. Engari, karapotia nei, ā, e tautoko nei i ngā mihi a, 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 a Hemi Shaw, tērā o ngā manu kārearea o te Rōpū Kākāriki. I tuku a Wheso i tana taukī, tana kauhau tuatahi ki te Whare Pāremata i ngā rā tata nei. Ko tētahi wāhanga nui o tana kōrero ko tana moemoeā kia kotahi tātou katoa o Aotearoa, kia noho ngākau tapatahi ai tātou i roto i tā tātou noho ki tēnei whenua. Kāre anō pea tērā wawata ōna kia tutuki noa, engari i roto i tana mate ka tutuki i te mea Ko, kua kotahi koutou o te Whare Paremata, aha, taha Māui, taha Matau, kua kotahi koutou ki te tuku i ā koutou mihi, engari ki te whakatārewa in, i ngā mahi o roto i te whare, nē rā, kia wātea ai koutou ki te tangi i wā koutou tangi ki tēnei hoa o koutou o roto i te Whare Paremata, nē? Āna, me te mea nei, tēnei āhuatanga a te taonga o te mate, he mea e whakakenakena nei i te whirikōkō e whakaohooho nei i te nākau aroha, i te nākau wairua. Ahakoa ngā kara, ngā tai hoki a te korowai a tēnā, te kākau a tēnā, te piupiu a tēnā, ā, kua kotahi tātou i te aroha, ā, ki a Epheso Katai engari ki tana whare pōtae, ā, ka rua, me ngā hāpori katoa, Te Moana-nui-a-Kiwa, a Tāmaki Makaurau ki te tonga, me tātou hoki ngā kai tōrangapū, ngā kai porotēke, porotiki o te wā. Me te mea nei, e kore e taea te aha tēnei āhuatanga te mate, pērā nei ki te otaota kei te tupu ki te ngahere. He wā ka mihia, he wā ka tangihia. Ataahua, ataahua wēnā kōrero tama, e mihi ana ki a koe i te ataahua o ēnā kōrero. Nā reira, kua whakatārewahia ngā mahi o te Whare Pāremata mō te wiki kotahi, kia wātea ai koutou ki te tangi i wā koutou tangi. Ka aha a Nāhinara? Ka aha koutou o Nāhinara? He aha te rautaki a Nāhinara mō tēnei wiki kei mua i a tātou? Āhea koutou tae atu ai ki te tangihana? Āhea koutou mahi ai i ā koutou mahi hei tautoko i te whānau, ērā momo āhuatanga katoa? He aha te rautaki? O ta, ta rā, tāria te wā ka mō ki ngā whakariteritenga mō te uhunga a tō tāua hoa, tō tātou hoa, a Wheso. Engari i tēnei wā, ā, kei te whakaoho hoki i te mauri a tēnā, i te wehi a tērā, ā, i te ihi a tēnā, hoki i roto i ngā āpiha me te rāngai ā ringarehe o te kāwanatanga, ā, kia, kia tōpū atu, kia rauika atu, ā, ki te kaupapa kotahi, arā, ā, ko te tautoko i te whānau, ā, me tērā te taonga o te mate. Ā, nā reira, kua riro anō mā tō tāua tuahine, a Geraldine, ā, me rātou hoki o te Manatū mō ngā Tangata o Te Moananui-a-Kiwa, ā, tatū atu rā ki a Te Arawhiti, ki a Te Puni Kōkiri hoki ki te āta tautoko i te anga whakamua kotahi atu ki te tautoko o tēnei kaupapa. Haere tonu ana ngā mahi, ā, mō ngā mahi mahere me ngā mahi o te, o te mahi porotiki, engari tēnei, tēnei kaupapa kua riro hoki ki ngā minitana pēnā i a, i ahau nei, ā, me iti atu, ā, ko te āta tautoko te, te whaka, te whakarauika mai, te whakakotahi mai i te tira haere. Ā, ko wai ka hua, ko wai ka mōhio te rā, ka tū, engari ākuanei ka mōhio. Mihi ana ki a koe e te rangatira tama, kare kore ka noho taumata okiokinga koe i roto i ngā rā e tū mai nei, ngā rā o te tangihana, ngā rā o tēnei wiki uaua kei mua i te whānau. Nō reira, mihi ana ki a koe tama i ēnā kōrero, tō whakawātea hoki i a koe ki te whakapuaki mai i ngā kōrero o tō whatumanawa i tēnei wā. Nō reira, tēnei ka mihi atu ki a koe Tama Pōtaka Minita Whakawhanake Māori, tēnā koe. Kei taku tuakana, tēnā koe.